ខ្ញុំអនកាយវាចាចិត្តសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគុណព្រះរតនត្រ័យព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃខ្ញុំអនកាយវាចានិងចិត្តសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមភាសាកាប់សំរួមនេះគឺចែកជាចម្ពោះនៅក្នុងនិកាយរួមនេះគឺជាចម្ពោះកដែលមានចែកជា 3 បងប្អូនទៅជាដាច់ប៉ាត់ទៅបងសៅនួនចាំតែទៀតណាខ្លាចវាដាច់ម្ដងទៀតបងប្អូនលពូសុផលសូនីតិក្រមរួមតើនីតិក្រមរួមមានខ្លឹមសារយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងនីតិក្រមរួមចំណុចតធំ របស់នីតិក្រមរួមគឺការរំលាយចោលនៅរបបដឹកនាំដែលដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែនជាស៊ីមហេងសំរិនគឺរំលាយរបបសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតកម្ពុជាចោលរំសាយរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យលោកប៉ុលពតអៀងសេរីខៀវសំផនចោលរំសាយរណសេរ្យជាតិរំដោះពលរដ្ឋខ្មែរលោកកៅសឿនសានចោលរំសាយរណសេរ្យជាតិរំដោះរណសេរ្យរបស់ជាតិហ៊ុនសែនបច្ចុប្បន្នព្រះអង្គសេអនុចោលដែរបងប្អូនការរំសាយនៅរដ្ឋបាលស៊ីវិលនេះមានវិធីសាស្ត្រដោយក្រមរក្សាជាតិចង់ពោះទៅតែរំលាយនៅភាគីទាំងអស់នោះហើយឲ្យអង្គការសហ ប្រជាជាតិដឹកនាំដោយអ៊ុនតាក់ជាអ្នកត្រួតពិនិត្យជាអ្នកគ្រប់គ្រងក្នុងការរំលាយក្នុងការរំសាយរដ្ឋបាលស៊ីវិលទាំងអស់នោះបងប្អូនសំទេចណាស់ខ្ញុំមើលឃើញនេះកៀងទាំងខមមិនកៀងទាំងរូប ខ្ញុំថាវាមិនអីតែឥឡូវខ្ញុំសូមបន្តទៀតចាស់ព្រោះខាងវីដេអូខាងខ្ញុំអត់ឃើញកៀងទេជំនួមភាសានៅក្នុងការរំលាយឬក៏រំសាយនៅរដ្ឋបាលស៊ីវិលនេះមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ប្រជាជាតិនិងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបច្ចុប្បន្ននិងអនាគតខ្លាំងក្រៃលែងព្រោះបើមិនរំសាយរដ្ឋបាលស៊ីវិលរបស់ភាគីខ្មែរទាំងអស់ទេ ចារកិច្ចរបស់យួនចារកិច្ចរបស់បារាំងសៀមចិនអាមេរិកបរទេសនានានៅកប់ក្នុងសាច់ខ្មែរខ្មែរគ្មានថ្ងៃមានឯករាជ្យទេបើមិនរំសាយរដ្ឋបាលស៊ីវិលចោលនោះទេនោះខ្មែរនឹងនៅតែរក្សាបិសាចកៅអីបិសាចបពួកបិសាចក្រុមគ្រួសារពួកគេនៅតែបន្តបំផ្លាញសម្លាប់ខ្មែរជាបន្តទៅទៀតជាជាមិនខាន បងប្អូនការរំលាយនៅរបបប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកគឺការចាញ់ពីពួកបិសាចកៅអីបិសាចបពួកបិសាចក្រុមគួសារបិសាចក្រុមសម្បត្តិទាំងអស់នោះហើយពួកគេនឹងបំផ្លាញចោលនៅលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកច្បាប់ល្អទាំងឡាយនៅត្រូវបានរំលាយចោលច្បាប់ដែលជាច្បាប់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីច្បាប់ដែលជាច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញស្របតាមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារី ក៏ត្រូវបានរំលាយចោលដូច្នេះក្បួននៅក្នុងនីតិក្រមរួមនេះគឺជាក្បួនរំលាយទាំងគិញមិញគិញមិញគឺជាភាសាយួន CIA KGB ជំនាញការលក្ខដែលភាសាខ្មែរហៅថាចារកិច្ចឥឡូវគេប្រើពាក្យសកម្មជន បច្ចុប្បន្នភាពទីសកម្មជនបងប្អូនអញ្ចឹងនេះគឺជានីតិក្រមរួមដែលទាមទារឲ្យភាគីខ្មែរប្រគល់នៅរដ្ឋបាលស៊ីវិលទាំងអស់ឲ្យមកអង្គការសហប្រជាជាតិហើយអង្គការសហ
ត្រូវទទួលខុសត្រូវចំពោះការគ្រប់គ្រងរដ្ឋបាលស៊ីវិលរបស់ខ្មែរទាំងអស់ដើម្បីរំលាយរដ្ឋបាលស៊ីវិលរបស់ខ្មែរគ្រប់ភាគីទាំងអស់បងប្អូននេះជាក្រុមរួមធំទី2គេបានដឹងថាកម្ពុជាដែលមានចំនួនដ៏សែនស្មុគស្មាញ ជាសង្គ្រាមឈ្លានពានដែលយួនសៀមចិនអាមេរិកាំងបារាំងបានធ្វើឡើងជាសង្គ្រាមភូមិសាស្ត្រនយោបាយដែលយួនចិនភូមិសាស្ត្រនយោបាយ នៃការបាត់បង់ទឹកដីការបាត់បង់នៅសេដ្ឋកិច្ចការបាត់បង់នៅឯករាជ្យភាពនៃអធិបតេយ្យការបាត់បង់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរការបាត់បង់នេះគឺជាការបាត់បង់ដ៏សែនធ្ងន់ធ្ងរបើកាលណាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរ มันบ้านศึกษาชวิญยุลในอวัยแดลสเซกน้องไก่ปมเพียงปารีตีปีปอนแบบไพ่ใบแต่อนาคตนี้ไม่กับพุ่งสะทัดนึกน้องพฤติการอย่างอ้อได้บ้านการล้างบนแบบไพ่ใบแต่ละการมวยแต่ปวดทำไมใบเตียมเหมือนดังเฮ้ยเหมือนเริ่มแต่เหมือนดังที่คือโจรวมเขาวื้อเอาสลาสนามอดิตการเกิดหมกวิ่งเตียงโดนแต่จุ่มล้วนโดนแต่ชั่วปะ ដោយតែឈ្មោះមនុស្សដោយតែអាយុជីវិតមុនកៅសមួយនឹងក្រោយមកភីពីរពាន់មកភីបីនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងនីតិក្រមរួមនេះគឺគេសរសេរអំពីការដោះស្រាយវិវាទដោយនីតិវិធីដោយសន្តិវិធីដែលហៅថាតុលាការនោះ การดอสไลด์มีเวียดกราวปวนตุลาการคืออุนตะเกี่ยเนี่ยเรียบจำการดอสไลด์ในตุ่มนัวกราวปวนตุลาการบางคนจับอะไรนั่งชอบเต้อะไรคำส่วนเต็งเราขึ้นตรงดีเจกรามรวมให้เอาไว้บานเชีย SNC ត្រូវមានកងសង់ស៊ីជាមួយគ្នាហើយព្រះអង្គសីហនុត្រូវពំនាំត្រូវនាំយកនៅមតិណែនាំទាំងឡាយដែលកើតចេញពីកងសង់ស៊ីរបស់ភាគីខ្មែរទាំង 4 តំណាងឲ្យSNCយកមកឲ្យអង្គការសហប្រជាជាតិហើយ ហេតុអីបានជាខ្មែរត្រូវគ្នាហើយកន្លែងកងសង្ស៊ីកន្លែងដែលមានកងសង្ស៊ីហេតុអ្វីបានជាពេលដែលមានកងសង្ស៊ីហើយការប្រជុំគ្នាការទៅជ័យគ្នារកចំណុចរួមឃើញហើយហេតុអ្វី บองอุดมบูรดะบองดาราจันเดมิงกุมไลบองเดมิงเซียงฮุนบองธิดาฮัดไอฮัดไอบานเชียขนงไอกระซากไอปูเวียงปารีนขนงจุบุกรนีเจครัมรวมบาการนาเพียกีขมายมันเต้าขี้เนียขมีนกองสังสิสตี ត្រូវប្រគល់នៅភាពឬក៏ប្រគល់នៅចំនួនទាំងអស់នោះមកឲ្យភាគីអង្គការសហប្រជាជាតិអ៊ុនតាក់ទៅវិញហេតុអីហេតុអីចាំបាច់ប្រគល់នៅពេលដែលភាគីខ្មែរត្រូវគ្នាមានកងសង្ស៊ីក៏ត្រូវប្រគល់នៅមតិណែនាំទាំងឡាយក្នុងការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីនឹងមកឲ្យអ៊ុនតាក់
hai bậc miên con sáng xí có bà khôn mà ai ôn tạ đài hai đây bong ly huồng hai chị bay buồn hai ni bom ôn bôi chấm luôn ở bàn sổ trẻ phổ lị tì hạt ấy ban chia hạt ấy ban chia chấm luôn được không đóng nặng cao ăn ra rạ cả bà tu bây giờ không ai từ kia rồi còn không ai bây giờ phải trang kia có từ tại bà cứ lâu cả đọc sai chỉ trông cầu một ai ông ca xã hạ rồi thì nhiệt bà ông tây hạ nụ miền sức được không ca về nhẹ bà ông xe nụ miền sứt nơi không cá sầm rách à vậy chẳng đòi thứ miền cá prom riêng vì ông cá xã hạ pro chi kiệt luôn hai đây cá đọc sai được nông chụp phu con đi tiệc làm vuông hai tha chỉ cá đọc sai cây prop quan tổ là cá mong đã ra chẳng bọn đã ra chăn sở xê biên đi đội mà đạch bọn đã ra chăn sở xê biên biên đi dạng mạch mình bọn bọn mình chọn chơi bọn sở xê tha bọn mình chơi bọn bọn tha mình dư bọn sở xê tha mình dư không còn phong để xua nhạc đại còn phong chua sân à nhạc đại còn phong để sạch đạp tại bộ bong mình trong chơi được các viên chấm lại tê bong sơn xe từ sơn xe đôi bong dạng đi cứ chờ lòng buộc trong án bong trong đứ bong có vùng tay xua đó không có vùng dây chấm môi được máu hot ban này dây chấm môi đã sạp tê bảo bong dư tha bong mình trong sạp bong còn để tranh chuột sạp từ không có vùng tay xua nhẹ đây có vùng sạp tê phần nông cổ rộp rộp an nhẹ để sạc tại bờ bong đã ra chăn vô là thôi nha xua sầm nua ấy để chơi phụ bạ dạng nắng bong cô ron để tranh chơi rồi cái bong đã tên chăng mà đong tiết làm bây giờ trong chuột xua chẳng để dây thắt cho mình trăm bạch hao chung bong đã ra chăn đi nha ôn thoa một cuốn bong san sắc hồn bong đa xiềng nó không ai cả xa ni ni tệ cầm buồm đại kê sơ xê âm phi ca miên công sáng xích nông chấm nào phía kì SNC rư cỏ ca miên công sáng xích nông chấm nào SNC rư cỏ bà bà ông xe hà nụ mình ai xâm ra chất nếu không ca bằng luôn phía kì mai đẳng ọ rư cò bà ông mình ai pra pra sức ẩm nai cò bà ông không ca đó sai bà nhà hà nó không chấm nào bà sẵn xì chẳng ổn nâng cứ trâu bà cùl một ai ổn ca xa hạ bà rơi chì chiệt đây để hiếm chọn đăng thật tao bóng ô này đặt vào lòng bộ tao chắp vào nước nó chọp rùa ọt xóm nuôi xua ra hẹt ấy hẹt ấy ban chia cơm phước xa chết choang khu SNC và ông sẽ nụ trâu bọc cùl nâu roan bỏ ra miền mà tệ này nó ông đi bọc ai ông ca xa hạ pro chỉ kiệt nụ ông xin lý dụ bọn xa ruôn bọn đà lý chào bọn xưa sạt bọn mà vần thương bọn vạt chủ bọn vạt chủ pro ôn tạ miên lạc thạ phiệp nâng xả mạt thạ phiệp bóng mạng văn thương pro ôn tạ tơ miên ẩm nài bóng xả lanh kê đồn tạ kê nó xây co xảy nó rô bóng ôn đại bóng ôn này trái nâng cư mần khó tê bần tay xuống nua được trong xua trong chơi game thì qua để khẳng đám cứ chọn ở bóng ôn ôn chẳng đà trong lai đọt trăm trời cử vì pro ôn tạ
miền bộc bẹ sứt nâng ạ phây ai cả sứt đai bọc côn aoi đòi hát thả lê khay kết phong viên phà rì ni hai bọn ồn ni hai cứ chia chùm lai bọn ồn chứ lai chẳng miền lạc tập hiếp miền sả bát tập hiếp miền ạp dìa gật mần khâu tê con đai trâu bàn đông tôi tụng tại bởi bọn ồn chứ lai thả bị ruột tại ồn tạ từ miền bộc bẹ sứt nâng ạ phây ai cả sứt nó không có ăn vào cái công viên đi đòi miên ca sna đòi miên ca procul ao nó rất ẩm nát đi pi hát thấy thấy cái công viên phải đi đi hai cứ chia chậm lại mua là nó bảo vía chia chậm lại trầm trâu đại bảo ôn chia yếm chặt nè chia yếm chặt hay hay bốc cái sứt nâng ạ hay ai cái sứt đi miên nhạc cả nạp thì thế nè bà cà na mai đôi phụ dương pi quan mà phải bay đi mình bán sắp xa âm pi bộc vẽ sơn năng áp hay ảnh sơn như thế nu pe đại phụ dương từ to vả tiêm tia to su mà tệ bành châu bành châu hạt thể lấy khay cái phương phiền và đi cái đấy ong ca xã hạ pro chi chi cái đấy dương ở bên tận ngoặt phải thì pro biện đại dương tao được so sề cứ để dê âm pi chấm mập từ vừa ao miên tận ngoặt phải tam đăng mà sơn minh như rư cọt thái nì miền bom ôn cầm sợi dây bàn lao mô cam tụt nì môi này hát lấy khay cái con viên bà ấy hay nát chuột chỉ môi nâng xa hạ cung ở độc tiệt na ôn đa tội thì đi ập chia cật nâng đồng đó sai à nâng cứ chia chầm lao tôi rồi bao vi à còn tay chia rương đài SNC trời bộ cung bộ phật sự áp phê ai phật sự một ai ông cá xã hạ bỏ chi chiến đi từ chừa rương đại chia trầm lại mù đôi con em chả đa bàn thở xì ai lâu ní bộ phổn ta bộ phật sự áp phê ai phật sự nghiên ả bây khá mà này dây em bị bộ phật sự sự bị xe ní cứ ban sổ xe thì lê lạ sỏ nó không ổn bạc xâm quan thì mùi thì pi thì bay thì buôn nâng thì phạm đi hai cứ chia bốc vẻ sật bốc vẻ sật là ban sổ xe nó không ai cả xa cái công viên xoăn kẻ thiệp thì không phải gì ổn bạc xâm quan thì mùi thì pi thì bay thì buôn thì phạm thì ổn bạc xâm quan cô lại sổ xe giang lùm ất là ất lõn nó bầu sở vịt pi ạ phây ai cả sật ạ phây ai cả sật ni cứ trời ban bọc cô lao đòi krom bọc xa xoăn tệ sọc ong ca xa hạ phrói chi kiệt đòi miên mà ha xoăn để bạt ong ca xa hạ phrói chi kiệt nhưng chẳng ạ phây ai cả sật ni chứa sật vì xe đại miên nó na ai đọ hô tam ẩm phơi chật bàn ọt bàn kì bởi cái miên ca phô biên bị krom bọc xa xoăn tệ sọc ong ca xa hiệt cái miên mà ha xoăn để bạt ong ca xa hiệt hay cái miên hạt lấy khay thì cái phô biên và đi phô biên tì mình ai đo ạ phê ai cái sức và đó bỏ ôn tạ tranh âm phí can qua cái phương viên phải đời bà tu bây chìa bà ông xe hà nụ chia dìm mình cổ rụp tam cái phương viên phá rì phía kì không ai đang ở mình cổ rụp tam cái phương viên xoắn tệ phiệt chỉ không phá rì có bà này thật bộ kê phía dìm đánh ôn tạ thà ôn tạ nóm ê châu sọc có ôn tạ mình ai trời ban kỳ đỏ hốt nơi ạ phê ai cả sức chanh phì khuôn bạc đà bốc vẻ sức cư chia sức vì xe đại ban prôm riêng nơi không ai cả ta cái phôm riêng xoăn kẻ phịp thì con phà vì nì bong cùng đô mà đực phu cả vây lẹ mục bong thà vì ưu hai bà bóng ôn trong đăng trong dư lòng bì bọc vẻ sức lúc ta đại bóng ôn không bằng riêng hay cũng phải bọc vẻ sức ni hơi đại thư ở mai miên ở cả bà mô ban chắc đây không ai đại bài chia cho mình tôi bảo mình bọc vẻ sức ni hơi đại thư ở mai miên ở cả miên rõ thả từ ba luôn ảnh lên chia rọt tha phải ba là ayo lên chia rọt tha phải ba cầm anh này cùng lên chia rọt tha ba bài ca cùng mình đi cứ phải chia phù rọt mai khai chia một chắc này chụp với nàng
cứ đời xa đã bốc và sứt ở đó bóng trạng này hỏi bốc và sứt đi hỏi để phù hỏi chân phía luôn không ai chân phạm đô ti của này không ai miết ọc cả vừa trở lọc bảo sọc mai bình bao mình chăng tê cái tam tổng lập đó sọc xiêm cái tam tổng lập đó và tê thì bầy cứ tam tổng lập đó và tê để nhạc cầm phong sản nâng hơi từ tu ban thành kiệt miên không ai mua chùm luôn mình toàn ai cho sọc bình là lời tê mình toàn ai cho sọc hay mình hiên cho sọc thì mua mình toàn ai cho quạt mình ai cho kia mình ai cho thì vì cứ ở hiên cho là luôn ai từ prua cái tam tổng lập tăng phí nục rồi hô đó bê đi quạt mình ai cho sọc bình thường đối chứ này cả nó cái công viên phá đi đi cứ chia cả đẹp phương ở khắp mai miền ở các phương kia mà chắc phải tế rồi bọc luôn ai đang vĩnh tam rồi dạ cả ảnh nó vọt nâu đậm nạc cao ổn ra cả bộc phẹt sật bộc phẹt cứ bỏ mò thật tính xe bộc phẹt bỏ mò tháng vì ả đứt vì dù lúc nào một hồi còn lại bộc phẹt sứt nơi nông cách phố viên phá rí đi bỏ một thả sứt thì xe rồi có sứt ấm nát thì xe đại ban chay đại ban phố viên đại ban ăn mắt đòi phía kì hạt lê khay này cách phố viên xoắn thể phía thì không phá rí bong một nì lộn hay đã vây ban kiểu ôn tạc đỏ chanh đỏ chanh đỏ chanh đỏ chanh ấy kênh chè bong một nê lộn mình toàn vô đề bong sổ xê mà đoàn tiền nếu mình dưới bốc và sức cứ chứa sức vì xe đại miên chai để ban phong riêng nông đậm nạ cá là ăn thả cá đòi hạt và lấy thay thì nhạc vào cô lợi một ai ổn tạng tỏ mong vốn chân luôn phía xa bong đã ra chặt ngày ní bong miền đường ấy ní cứ chỉ lương tí phí bong đã ra chặt chỉ diêm sở xê bong bay krom mà đón tiết bong đã ra chặt tao miền đường ấy bong trong sầm tao từ lớn ai cả xa ní là lơ đầy chảo thì chẳng bàn đấy thá à vậy để phụ trông của phương án ní phụ dương chỉ chảo hay bóng trong bóng bay trông thì chia nhắn tao bóng bên bóng non ấy phụ trông của phương sai ở phía bộ phía sức à phía ai cái sức hay đây bàn chỉ SNC trong bộ cul nâu bó là miên chẳng lại hay là vậy SNC miên công song si miên công song si trâu tay bộ cul nơ tôi sẽ nạc tiền lại một ơi ông ca xã hạp rồi dịch diệt thầy bụi dưỡng ban buông trên trời hỏi tha đời xa tế ôn tạ miền bộc và sức nâng áp hay ai cái sức không miền nó na mà nhẹ được còn xa bà na để ai ả nó vọt cách phương viên phá đi đi khá là ông phi ôn tạ tế được nông tu trang đồng nạc ca là ôn tạ cả bọn đã ra chẳng bọn vốn nhóm trâu ra chấm năm thì bố kẹt là ní để chân bàn tăng vị đào mốc nhóm lo pháp mình biến rõ nhạc đài mốc ra cách phương viên phá vi chẳng ồ vụ quát phẩm phương tế dư lô cách phương viên phá đi lại hay có mình bảo có thân nhạc đài phẩm phương tế cứ thật của này là ồ ốc cha được xa rôn cả đôi thao cách phương viên phá đi nếu phải dư lô ồ mới sao bà kê nghĩa ri cho những cái cách phương viên phá đi hơi trăm tháng dương ắt chưa một con lên dương chưa chấp áp mà thầy nam mua cho lên và dương so tặng cái phong viên và đi bóng bổ thời trăm thật khi ông trời miên ở vây nơi phía cao nó hai rồi dương chưa chấp áp tặng ốc như từ kia tu mình mến bóng bổ mà chưa trong chiếc đu thì ở lớp bóng đá ra chắn đi cứ chỉ cao sản xê đưa kỳ phì bảo bóng vẫn chỉ chọn ở trong chúc an comment rồi bảo bóng bóng sản xê bảo bay krom lực thì bay một chọn ruột nhóm an tài lực của quý tỷ nè lực phụ sở phó sổ bông môn đi lộn hãy đã vây ôn tạ đọ chanh phi sọc khả mại bông môn đi lộn xâm nuôn ý cứ chùm lại về nha
tại chúng xong chơi chỉ bay còn nước chun bong ở bong vô tới bị trả nè hay đã mấy ôn tạ rồi đọ tranh vì cam của chiều chấm lao chỉ mùi cứ ôn tạ ban sầm rạch ban bằng cát ban nâu họ rót thạ bàl Campuchia tham mây mùi đòi miên rót thạ pho một nơi Campuchia tham mây mùi hải à vậy đại ôn tạ sanh nhà thạ phư ban phư hải sông bóng từ mưa từ qua mà rồi phải tập pi miệt ra thì mùi tha đồng nạ ca là ăn trả đạ ca kể chặt vào đâu đợi pi cái cồn viên sanh thể phiệt thì trong Paris đi chơi thì thôi là biến hai đậm nặng cao ăn rạc cao đại đặng non đại ôn tạ luôn đừng tay bằng chọc nơi phê đại bằng cao bán cao bạch nào đòi xe đây đừng thầm trớ riêng chăm bằng chạy đại ôn cao xã hạ bởi chi tiết bằng cao xã phía pho một nữ xò xê ạ nó mắt bằng cao áo đoạt pho một nữ bỏ cao xã phía pho một nữ tao chia xã phía nỉ tệ bánh nhát bằng tòa mô bằng cao đoạt tha phải ba cam của kia mấy buổi chăng ôn tạ bàn ạ nó vọt nơ cô đau rồi bọc luôn chọc sọc rồi phải cô đau cùng toàn xua thái cho ai nó bọt tạm cái phương biên bà đi tế cho mà toàn chăng trai dưới nó tế chăng lại bóng trịch chẩm đạch mười cho áp sân hai đáy bàn kia ôn tạ ai đọa chanh vì cam phải chia bán còn lưu tí muối ní cứ đời xa tại ôn tạ ban bóng cát rọt tha phải ba cam phải chia thay muối bỏ cả từ tour qua loạt họ một nước Campuchia đại ca Nam cao sẽ bay hải cứ so tạm cô đau rồi bỏ cách vùng biển sẵn sẽ phiệt thì không phá rí không tu trang đậm nạ ca là ổn ta đã cao đại là ổn tạ râu tệ bằng ca ở bán loạt hà thì ba Campuchia thấy muối đòi miên loạt hạ thoa một nước dân cái miên loạt hòa một nước hải nít cứ chưa chấm lại thì mùi chấm lại thì phi hai đại ổn tạ thở tranh vì Campuchia bọn bồn vì vua ôn tạ cư bản thơ nơi ảm vây đại luôn ác thơ tử bản thơ ta miên ca đi trong ca bao sao tế miền miên ca đi trong chân phía khuôn tế miền ca sẵn xê đoạt thòm lên nhà mặt đoạt thòm lên tế bằng cao được không sắp phía thơm rồi đi miệt miên ca đèl rùm sai con thuộc mày đi miệt miên ca riêng trầm ở mày đại chiều chân phía khuôn ban mà bảo bó sao châu luôn bảo bó sao đi miệt miên ca sẵn ra được ca riêng trầm và tên làng vinh đảm bay xa cung chân phía khuôn chân lạc đâu đi cái này đi miệt đại bằng con cũng toàn xua thật đó anh hoặc chạy sai nhưng việc trâu việc trông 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 đấy chạm mà phê trong đường phần dưa còn đại ạ toàn vừa lấy chứ mới chạm phần lưu thì bìa chọc bà này thá ôn tạ bàn thừa vây ở ở lạc đặc hiệp xả mặt đặc hiệp đoạc luôn tam lạc đặc hiệp xả mặt đặc hiệp đại phương miền hai đi cứ chạy vây đại ôn tạ thờ đại đọa chạy buộc người ta ta không bằng phừa ở lạc đặc hiệp bọn bọn chân đua về dạ chậm lại thì bảy cái nắng chun bay còn lưu hay đã bay ban hướng tại tàu đỏ thành việt nam kia bong bồn cứ mau vì miền nhạc đánh ôn tạ tranh vì cam của chia nhạc đánh chỉ cho ra để ôn tạ mần chảnh tụ bay chia bỏ ong xe nụ đánh co ôn tạ mần chảnh phía khi không ai bằng cao áp và cùng lục hôn xanh chia xin hay tập đơn bằng cao áp cùng ngang cao tờ lê về cùng có ôn tạ tránh có đồng lục hiêu dập hoa đọc luôn tranh vì SNC đọc luôn lên group nâng ạ nó tam kênh phương viên Paris có ôn tạ ác cảnh ác cảnh còn tại miên nhạc đã đăng trầm lực sau rồi bỏ ôn tạ đăng trầm lực sau rồi bỏ UN cứ bồ đoạt phạt tộ cảm bỏ mà chạy xâm đua mới nơi phê đẹp bồ đoạt mai phạt tộ cảm ọt phô rôm dục đọc nó sai rồi bỏ ôn tạ cứ trời để chảnh bà mình biên ca thư và tạc cam phi bởi chìa phô lạc khám ai đấy thì cứ ôn tạ mình chảnh lại thấy cho nó na kê ấy có chạy phát mình lên
ចេះប្រើពលរដ្ឋឲ្យបាតកម្មដូច្នេះពលរដ្ឋណាបងប្អូនពលរដ្ឋមានអំណាចណាយូអិនគឺស្ដាប់តែពលរដ្ឋទេបើគេឃើញពលរដ្ឋបាតកម្មលែងទទួលយកពួកគេហើយពួកគេត្រូវចេញពីស្រុកខ្មែរពួកគេមិននៅទេញាក់ចេញធ្វើបាតកម្មមានសញ្ញារបស់គេគេដោះអាវគេធ្វើបាតកម្មបណ្ដេញអូនតាចេញពីកម្ពុជា នៅមានហេតុផលច្រើនទៀតដែលធ្វើឲ្យអូនតាក់ទៅដូចចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំសូមឆ្លើយគ្លីប៉ុណ្ណឹងដើម្បីយកពេលវេលានិយាយថាតើធ្វើយ៉ាងម៉េចទើបអាចឲ្យឯកសារនេះអនុវត្តជាជាងមកសួរថាហេតុអ្វីបានជាវាមិនអនុវត្តខ្ញុំក៏ឆ្លើយដែរពីព្រោះរឿងនេះជារឿងប្រវត្តិសាស្ត្រប៉ុន្តែរាល់ថ្ងៃព្យាយាមឆ្លើយសំដួរដែលកើតទៅជាដំណោះស្រាយ បងប្អូនខ្ញុំមិនដឹងថានៅខាងនោះបងប្អូនគឺដើរឬក៏មិនដើរទេខ្ញុំសូមបន្តដំណើរទៅមុខទៀតជាជាងដែលយើងព្យាយាមយល់ត្រឹមតែថាហេតុអីបានជាអូនតាក់ត្រូវដកចេញពីកម្ពុជាពួកយើងក៏ត្រូវប្រឹងថាតើធ្វើបែបណាទើបឲ្យកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីនេះអនុវត្តដែរពីព្រោះយើងដឹងអំពីការបែកបាក់អេសិនស៊ីគឺ ពេលដែលក្រុមលោកពលពតអៀងសារីខៀវសំផនដកចេញអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីនេះគឺអេសអិនស៊ីឡើងមានហើយបើអេសអិនស៊ីឡើងមានគឺអន្តមិនអាចអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីនេះឡើយបើទោះបីជាអេសអិនស៊ីខំប្រឹងជាយាមប្រើភាគីខ្មែរទាំងបីហើយថាតំណាងអេសអិនស៊ីនោះក៏ដោយប៉ុន្តែតាម ច្បាប់គឺអេសអិនស៊ីត្រូវបានរំលាយហើយប្រអង្គសេនុនៅព្យាយាមយកតំណែងថាប្រអង្គជាប្រធានអេសអិនស៊ីប៉ុន្តែគឺជារឿងអត់ត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់ទេព្រោះប្រអង្គអស់សិទ្ធិជាប្រធានអេសអិនស៊ីនៅពេលដែលភាគីខ្មែរណាមួយមិនចូលខ្លួនមិនធ្វើតាមគឺដកចេញជាផ្លូវការបើដកចេញក្រៅផ្លូវការដូចជាក្រុមហ៊ុនសែនគីស៊ីមេនចម្រិនអត់ស្ដាប់តាមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីដែរតែមិនដកខ្លួនចេញទេ ក្រុមលោកសឿនសានអត់ស្ដាប់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីដែរតែអត់ដកខ្លួនចេញទេក្រុមប្រអង្គរ៉ាណរិទ្ធក៏អត់ស្ដាប់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីតែអត់ដកខ្លួនចេញទេប្រអង្គសេនុជាប្រធានអេសអិនស៊ីប្រអង្គក៏អត់ស្ដាប់តាមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីប្រអង្គអត់ដកខ្លួនចេញដែរតែក្រុមលោកពលពតអៀងសារីខៀវសំផនគឺអត់ស្ដាប់តាមកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីហើយដកចេញតែម្ដងខ្ញុំនិយាយអំពីប្រយោជន៍របស់ការដែលក្រុមលោកពលពតអៀងស
ឲ្យ ដល់ ខ្មែរ 5 យ៉ាង បងប្អូន ពេល ដែល ក្រុម លោក ប៉ុល ពត អៀង សេរី គេ តំផន កម្ពុជា ប្រជាធិបតេយ្យ គឺ សម្រេច ដក ខ្លួន ចេញ ពី ឯកសារ កិច្ច ព្រម ព្រៀង ប៉ារី នេះ គឺ ធ្វើ ឲ្យ ក្រុម លោក ប៉ុល ពត អៀង សេរី គេ តំផន ជួយ ខ្មែរ ជា ប្រយោជន៍ ដល់ ជាតិ ខ្មែរ 5 យ៉ាង បើ អត់ ដក ដាច់ ដូច ក្រុម លោក ហ៊ុន សែន អត់ ដក ដាច់ ទេ ប៉ុន្តែ មិន គោរព តាម ដូច ក្រុម ព្រះអង្គ សេនុ ព្រះអង្គ រាគិត លោក សឿន សាន ដក អត់ អនុវត្ត តាម ដែរ តែ នៅ តែ ធ្វើ អា ហ្នឹង វា បាន លេះ ដល់ បរទេស ឆ្លៀន ពៀន គេ ថា ខ្មែរ បង្កើត បាន រដ្ឋាភិបាល ខ្លួន ឯង ឲ្យ តែ អ្វី ដែល លោក ប៉ុល ពត អៀង សេរី ឃីវ សំផន ដក ខ្លួន ចេញ ដាច់ យ៉ាង នេះ គឺ បាន ចំណេញ ដល់ ខ្មែរ 5 យ៉ាង គឺ ជាតិ ខ្មែរ ទាំង មូល មិន មែន កំពុង សរសើរ ក្រុម លោក ប៉ុល ពត អៀង សេរី ឃីវ សំផន ទេ តែ កំពុង និយាយ ការ ពិត ជន រួម ភាសា 1 ពេល ដែល ក្រុម លោក ប៉ុល ពត អៀង សេរី ឃីវ សំផន ដក ខ្លួន ចេញ ឲ្យ ដាច់
trên những pi ca nó qua cái phong viên và đi đi cứ thua ở mai ba chục bọn đi miền ở cả phát đăng tiêm tia tỏ và phát đăng tiêm tia tỏ và từ tổ la ca on trả lại chuyện cái đấy từ krong prak sa san phe sok ong ka saha prajit từ maha sanabat ong ka saha prajit ni yei ruom kư phdang phdang ban pi pru rương nang ne aing krong aikasa ni da tha damnak kal antara kal anuvat ban nu ta tae mien essence tae mien essence tae mien unta pi nang bat muay na ko ot ban ta đại công lục pol pol yêu gì khi sản phẩm đọt luôn đánh chẳng á cứ mà nung đổm lệ sản si chào nè ở chỗ ba thì mũi đó bằng đồ la chê nó ở chỗ ba năng quá năng sầm khăn á sầm khăn bên thế bằng giạt sầm ở đăng thạc kết phơi kho ấy kho nơi cái này nè chẳng còn lưỡi ti mũi ta đại công lục pol pol yêu gì khi sản phẩm đọt luôn chênh vì sản si đại ở đôi công lục hôn sàn ở đôi công bằng thể độ ở đôi công lục sơn sàn ở đôi và ông ra được cả đó luôn mà đi cứ thua ở dưới đang bị buôn cá ăn vào đồng cao ăn rạ cáo cứ ăn phơi tàng cảnh vùng biên và để thế này chẳng đi cứ chiều đường thì mùi bom mà đi bản nà ôn hồ dẹn pi cả đó luôn đặt tranh pi cách vùng biên và đi rồi bắt rồng lục quân quân yên xa đi khi dần thoát nằm mây bằng hai thả luôn mình sọc chật ban mình chạy thả phía kia không ai chẳng ơ ớt bàn rùm sai rốt thả ba xì vơ rồi bác hút đi phố rốt thả ba xì vơ ớt rùm sai cả nạ phạm này dô bay chẳng ơ rùm sai chẳng ca bác nhau cao giờ bấy phố rốt khả mai bác nhau lại phạm nà còn nơi tài kia à yong bọn tí nơi tài miên kinh miên tùm liên ca CIA KGB cứ không ai màn ách bằng các bàn rốt thả với ba Campuchia thả mây mùi lời mà đoàn thiệt chạp ở cho bịa bọn bọn chập chọp bịa lọ à hai chân tâm bẩm bay khâm xa luôn ai mong nó cô mai bong thà vì về đại công lục quân phật đọt luôn tranh vị bị SNC hỏi đọt luôn chốt rồ chốt yộc cách vùng biên Paris mà phá cứ ban bằng hai tháng Campuchia mình toàn miên rọt thà vì ba Campuchia bay mũi thế miên tay rọt thà ba lại do rọt thà ba phải cả cùng đi sạc lấy phùm cứ nơi tay rọt thà ba chả ni cứ mình chạy ở bụi dương phụ dương chỉ không ai phi hoan mà phải bay tờ nạc cứ tơ đã thăm răng đàm bay chú mô thua ở cái công viên phá đi ăn hoạt răng mà răng thua ở cái công viên phá đi ăn hoạt phí phu nơi bây giờ dương đăng thả lấy dương hộp tham phu dạng hỏi nhỏ đăng thả vì cái tham phu đàm bay dương tờ rô tham bằng xa bởi dương ớt qua tham phu lấy tí dương tờ rô tham bằng xa sấy bởi dương ớt qua tham phu lấy phóng với một câu ấy đây phu chặt phu phu chặt ăn đang phu đang phu ấy à phía ba riêu đi nào về từ đây nào đúng hoa bắt phía ba kia tiệt chuyên gặp kia nó khó phía ba khó phải phu à phu đang về viết chết phu xanh xanh cái này mình chẳng tham phu là về tham phu xanh cái này về thảo ấy tham phu lại còn kịp phía ba cả đây bên này bởi dương đang nằm tham phu là một phép ấy đã nằm vẫn sát chặt rồi mình chẳng có lưu tivi cứ Campuchia ắt miên họ rọt tha về ba Campuchia thay mùi tiền bảy pê đá crom lục hiu sầm phong đọt luôn tranh ni bọc ôn chôn đùm phía xa ban bánh chẹt hả bo đê liên viên ắt ban đọ con tuột chùm nuôi vô thía đại phụ kê xa này ra tha nọ tranh nhục đè ban này đã pê đá miên em xanh xì ắt miên ở na đi ca tha tao bo rồi đi na khla đây cầm phong để co sạch mai đi nị cung một chun bo rồi đi na khla CIA KGB chủng nghiên ca kinh binh bo rồi đi nâng cấp nơi cái này nè không biết ở na đi ca đi mà không biết ai sân gì ta hơi nó na kia đi ca hay bờ ắt miên ở đi ca thì tao ôn tạ tao đọ con tua bo rồi đi chẳng mạnh mình chẳng ắt miên ở đi ca thì ắt miên bằng bao tiêm tia to ba rồi biết kia được kia thì tao không may ban ai cả riêng bình cả pru ôn tạ cho bốc đằng bay bằng các ai cả riêng chuyện này đôi chứ này ca mình ăn vót ăn rạc cả cứ ban mình chạy hả không may mình toàn ban ai cả riêng chuyện thế đi hai để dương thở đằng hai dương tao tìm tia tỏ ba ở cái vùng phía ta đi ăn vót hay không có phong bọ sai nha cứ chạy chạy bịa đại phục trong vô tên thì dây chỉ mỗi đường tụt bỏ răng tụt chụp con tụt ảm bệnh
ជាមួយនឹងអង្គការសហប្រជាជាតិពួកគេរត់តែសំដីតបជាមួយយើងដែលគេគិតថាគេធ្វើហើយគេធ្វើហើយគេថាគេអនុវត្តហើយនឹងប៉ុន្តែអត់មានចម្លើយទេបែរតែនិយាយញាក់ដៃញាក់ជើងញាក់ភ័យនឹងសំឡេងសំដួលពលរដ្ឋញាក់ចេះថាឬក៏ញាក់និយាយការពិតបើញាក់និយាយការពិតរឿងអីញាក់ត្រូវភ័យ 4 ការដែលខ្មែរក្រហមក្រុមកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យពលពលអៀងស៊ីគេបានដកខ្លួនចេញ mình ăn ở vót tam cách bồn riêng bà đi hãy đọc luôn trên vị SNC bọn vốn bạn vẫn chạy thả không ca riêng chồng ca bọc nó được cam bởi kia ọt ca đôi xe rây trâm trâu lai không biên ca bọc nó xe rây đừng trâm trâu ẻ nà đại không biên nhẹ chồng ngư tê trong một xa phía thiếp SNC đôi chỉ nhẹ chồng ngư ôn tặng đôi chỉ nhẹ phía ba nhạc chồng ngư ai lâu nhạc chồng ngư rốt trao phê ta hỏi hay nhạc tham bảo chia ba nhạc chồng ngư chi hỏi chia ba nhạc chồng ngư nà bảo nhạc chồng ngư ô rốt trao bằng tục rốt trao bằng tì phê ta hỏi ớt miên SNC tì ta hơi tờ điếp trăm ca bác sao xảy đây trăm rồi dạng mạch miên ca bác sao thế thả miên phân tay pra phía xảy đây trăm rồi pra mình trời nhạc nghĩa ra xảy đây trăm rồi ban tay mua chồng này nà mui để nhận không còn bàn à năng bàn tại bởi này thì Campuchia miền ca đẹp trong cả bác sao sợi tầm tới bỏ tới thì vì bố nè này dây thả Campuchia bởi này dây thả phía kì không ai miền bầy hay đi ở toàn dây lương con đồ hôn sen vừa ạ bạ cùng bằng ca rạch thả ba sở mau mình bố tổ tù vô là thả phó bác sao ba ôn tạ bác ca là thả phó bác sao bác ca rạch thả ba mấy từ กรมสาธารณรัฐประชาธิปไตยกัมพูชาដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែនទីស៊ីមេនតម្រិនអត់ចូលក្នុងរដ្ឋាភិបាលហើយកាត់ដាច់កម្ពុជាជាពីរប្រទេសខាងកើតទន្លេមេគង្គក្រុមលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែលើកកណ្ដងកងទ័ពរបស់ខ្លួនវល់មើលវល់សែនវល់លៀនរងចាំដាច់អន្តៈបងប្អូននោះអត់តនិយាយដល់រឿងនេះប៉ុន្តែបើយើងនិយាយអំពីក្រន្តឯកាដែលដក ចេញរបស់ភាគីកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនេះគឺបញ្ជាក់ថាការបោះឆ្នោតនៅកម្ពុជាអត់សេរីអត់ត្រឹមត្រូវទេអញ្ចឹងនេះហើយដែលយើងត្រូវប្តឹងនោះបងប្អូនដែលយើងប្តឹងទៅអង្គការសហជាតិយើងប្តឹងទៅហត្ថលេខាកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសយើងប្តឹងទៅក្រុមប្រឹក្សាយើងប្តឹងទៅមហាសន្និបាតអង្គការសហប្រជាជាតិព្រោះយើងមានកលិទ្ធិប្តឹងអញ្ចឹងទី4គឺការដែលអត់មានការបោះឆ្នោតសេរីត្រឹមត្រូវនៅពេលដែលគ្មានភាគីណាមួយក្នុងចំណោមភ
hôn sen nơi được cầm bằng sẽ nụ nơi lục sơn tan nơi chẳng ăn cầu lúc tăng cái phong viên và đi bắt đầu ăn cả loại gì nhỉ à nâng cứ bán lại hỏi bán lại đỏ bò đi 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 đại kê trong tập lại ngày người ta ăn phong kê trong hai đang ngày ngày khơi như ngày khơi biên phía kia ngày đang ăn ngập tại phụ có ăn đã một trong được nhỉ phụ có ăn phổ đi cả một pi phía bên phong ở đây người ta đỏ con to bò thì được nhỉ ăn ăn đi cả thì có một phần phụ ăn bán lại và các bạn luôn tranh nằm ở đó tìm ram chuyên môn thì sao trong cái bóng bồn ấy đôi xa tại cả đỏ luôn chơi rồi bóc cầm một phần phần yên xả đi khi sầm thon nắng hơi đẹp vừa ở mai pi pon và phải bay nè miền ảo cả nơi nông cả sức xa chuyên dùng thả ta ai cả xa nạc lặng ai cả xa nạc lặng không cách vô biên phá đi ai cho tới chiếm chia to và bạc complete bà cá na đậm nạc cao on và nạc cao on đào tí nó bong sầm rệt không ai cả xa cái phun viên phà rín miền cái phun viên chặt tận đồng bồ nạc phìp tập đây là thập tay ai cái đấy phìp mình ai ở rừng lúa ban này đây này là siêu thần phìp hai nước sạch đây sang cá với cá ra là cá có sang cam từ chia làng thì với miền ai cả xa pi tiệt đây mình toàn bạn ăn bọt nơi đậm nạc cao on đặc cảm mình chẳng đời xa tại rương mình pro ở đây đại công lục phổ phổ điện gì khi tập hợp đo khuôn chân như hỏi đại phơi ai cả xa cao cao ni ưu tiên họ chạy thông cá sơn cá co sang cam tiền mấy cái thao đo là biên bật đi cam bị chia thành mỗi ca chân bị cao ba trăm đôi sợi chấm tới từ ai ra co sang cam tiền là mình bàn
hay cho bọn admin ra tha bà Campuchia thay mày mua được cả trên cả bao nhiêu sợi trong phòng ta ra được cả co sang Campuchia làm vĩnh miền tại Porat bắt đây miền tại Porat đốt trâu bắt đi miền tại cả rộp sự thị mình trôn khô miền tại cả đất nam cả bài phải cả anh đang cao lao đời say phù vật họ không ai cứ ta chạy tới đường bộ nạp tiền tập đây miền ra tha bà Campuchia thay mày mua từ ai đang tìm tia to bá vô Campuchia cao vô Campuchia lư vô cả trò cứ bắt đằng rương ban mình ban tôi coi tòa la ca on thay chiết chỉ nhẹ sầm lại con tay bà miên đoạt tha ba cam chia thay mùi chia đoạt tha ba so đẳng cái pro viên phải đi nâng đăng vô tập đầy mình của ai cả sao đấy rồi xe ao mình chop cái pro viên sản thị nhà chẳng lại nà đại thu ở ba po là bồ nà phim tập đầy ạt thấp ở đây anh nghịch phim mình ai rum lu ba này đang đẹp phim cả phim nâng ai cả phim chia cam của chia thế này bao bốn chập cái lưới thằng pram nâng chua hai lần đấy việc kẹn khi mà khơi comment bóng ôn khi mà khơi comment bóng ôn hay nhảm mưa lại lớn đi miền nam bảo hay pram ru việc kẹn không tu sát ở bắc nhom hôm nay mà đấy đi ao tại video của bắc nhom nơi tại live bán nhom nơi tại live và tỏ tiền sau khi ở sân bờ ai châu luôn bán trong máu muốn đừng bánh chóp ai châu bán bỏ tê bóng xuống bánh chóp hay nó sau khi mình đo đạc mình tí phóng bóng ôn chân luôn phía xã chẳng cả bọ luôn ở bắc cầm lục quân phơi riêng sài gòn phòn đại sơn la ở đôi cầm lục quân sài cầm bóng sài nụ cầm lục sơn sàn đại đại mình ăn bát tang sài phơi riêng bà ấy vận tài mình đọ luôn đại sơn la thế cứ bài đi bia ở phải giao đôi cầm lục quân phơi riêng sài gòn phòn thì cầm lục quân phơi riêng sài gòn phòn đọ bài đi cứ miên phải giao chậm nhạp hôm mai phải chậm bao nửa nào cột kháng này vì pro dương ai tiêm tia to và bán sơ để cục đường đời ra là cả đỏ đây trên đa chân á dùng đăng to và bán cho nè dùng miên phát tăng dùng miên xạ xây dùng miên hai phần đồng ca tiêm tia to và nè mình miên căn trương cầu bộ phô đề gì thì bọn ấy cầm phung này dây bảo vật thế xa bảo vật thế xa à lâu đời ra tại sổ phía mình ai chỗ bán tiết chung xung mình chọc cáp sai trâm bảo vật ní bảo vốn vô dạng hào nắp bi còn lưu thông đá bật ní hay internet vọt ông nói khó bảo vốn cuộc chung tới trên từ bản tin sau đây khai tìm riệp nơi ngày thì muối thì pin này nè của dân chụp kia nơi tìm riệp ngày thì bay thì muốn nơi khai bấy khai khỏi ní hay bản tỏ mô của dương tàu đoạt nạ khởi đi ngày thì đọc mùi đọc đọc mùi nơi ai đoạt nạ khởi đi tôi bằng riêng cách phố riêng xăm tệ phiệp thì không phải đi mà phải bây giờ là cao thầm muối nó bỏ vốn hồi ở vây để phụ dương ở phương bản to tiết cứ ca đại phụ dương phong phai cho tam khai nỉ mui nỉ mui hay nó biết sơ xe bịa bằng đăng nó biết đăng tiêm tia to ba bom ôn cuộc chống ban bằng ca crom dù crom tôi mui bom ôn ai chọn đăng làm pin nó biết đăng chạy làm đây làm pin thì tại vì thì nỉ ca đăng ấy cứ phụ dương miền crom messenger để bom ôn ai cho bán phân tay cho đấy cứ sắm ra để bom ôn ai để miền bom non chọn có đăng thế nhá bờ bom ôn ai toàn chọn có đăng toàn ai chọn cho thì bỏ bom ôn admin bịa bẩn đăng bom ôn admin cả đây đăng ra ở châu thì cuộc chống đạn nhẹ na để quạt miền bật từ sao đăng rư co miền cả này để chọn đăng đó từ cuộc chống đại châu cuộc chống đừng bỏ phum sụp hư cách phong viên Paris bản thay tiền thái phu ở lớn đi sụp hư để phu dương bỏ phum còn lo mau chiêm phi quan các bạn lúc kia sao bài nhiệt tung phi đôi các bạn thì trong cuộc chống đừng bỏ phum sụp hư bản thay tiền sụp hư cách phong viên Paris bóng bóng đang cho luôn việc phiền tiên cư mùi các ba buôn quan riêng buôn quan riêng tại sao lại bộ dương tham bóng phùm đi cư vô chạy chùn bóng bóng hay ở bóng bóng việc phiền tiên đấy có phần tay về để phục chống cho tam khách mà đong đẹp việc phiền tiên cư miền khắc mà miền cục nia tí đôi tờ bạc đầm bóng dương trụ vô tập hơi tờ bài nhé mà rồi các ba cư đơn sao mà đo đọc các ba kê vô tập lập ở vĩnh chẳng hay kể tư tư cư bộ dương hoạt bàn xong ở bom ôn ở vị phía cái tiền thì chỉ bài năng lực lên là bom ôn đăng của bom ôn mưa phụ trong rót ngay cứ bom ôn ai nhà vị phía cái tiền là phụ dương phần này bờ bom ôn mình ấy có phụ dương mà đã chia đây chẳng hai vừa rồi cả bọc phúng phụ trong thời tại trong này tuần còn anh khá về mình tặng xong phần này chẳng hỏi nó bởi vì phía chạy chung đời phía cái thấy cứ phụ trong thời tranh lôi tặng trong mong bộ này trong châu rùm vì việc cái tiến ai call một xôn cao sập phẩm phân lệch phẩm bấy lệch là bác nhông cặp vùng cắn
ហើយឬក៏0965 chẳng miên và phần năng hái đục on cai về cha nông chật sông cạp thay một cung lia sông chủng điệp lia.